Épître 95, 1765. À Mademoiselle Clairon. Le sublime en tout genre est le don le plus rare. C'est là le vrai phénix. Et, sagement avare, la nature a prévu qu'en nos faibles esprits, le beau, s'il est commun, doit perdre de son prix. La médiocrité couvre la terre entière. Les mortels ont à peine une faible lumière, quelques vertus sans force et des talents bornés. S'il est quelque esprit par le ciel destiné à s'ouvrir des chemins inconnus aux vulgaires, à franchir des beaux-arts la limite ordinaire, la nature est alors prodigue en ses présents. Elle égale dans eux les vertus au talent. Le souffle du génie et ses fécondes flammes n'ont jamais descendu que dans de nobles âmes. Il faut qu'on en soit digne, et le cœur épuré est le seul aliment de ce flambeau sacré. Un esprit corrompu ne fut jamais sublime. Toi que forma Vénus et que Minerve anime, toi qui ressuscitas sous mes rustiques toits, l'électre de Sophocle aux accents de ta voix. Non, l'électre française à la mode soumise, pour le galant Itis si galamment éprise. Toi qui peins la nature en osant l'embellir, souveraine d'un art que tu sus ennoblir. Toi dont un geste, un mot m'attendrit et m'enflamme, si j'aime tes talents, je respecte ton âme. L'amitié, la grandeur, la fermeté, la foi, les vertus que tu peins, je les retrouve en toi. Elles sont dans ton cœur. La vertu que j'encense n'est pas des voluptés la sévère abstinence. L'amour, ce don du ciel, digne de son auteur, des malheureux humains le consolateur. Lui-même, il fut un dieu dans les siècles antiques. On en fait un démon chez nos villes fanatiques. Très désintéressé sur ce péché charmant, j'en parle en philosophe et non pas en amant. Une femme sensible et que le mot engage, quand elle est honnête homme, à mes yeux est un sage. Que ce conteur heureux qui plaisamment chanta le démon Belphégor et Madame Honesta, l'Ésope des Français, le maître de la fable, et de la chant mêlé vanter la voix aimable, ses accents amoureux et ses sons affêtés. Écho des fadères que Lambert a notés, tu n'étais pas alors, on ne pouvait connaître cet art qui n'est qu'à toi, cet art que tu fais naître. Corneille, des Romains peintres majestueux, t'auraient vu aussi noble, aussi romaine qu'eux. Le ciel, pour réchauffer les glaces de mon âge, le ciel me réservait ce flatteur avantage. Je ne suis point surpris qu'un sort capricieux ait pu mêler quelque ombre à tes jours glorieux. L'âme qui s'est pensée n'en est point étonnée. Elle s'en affermit, loin d'être consternée. C'est le creuset du sage, et son or altéré en renaît plus brillant, en sort plus épuré. En tout temps, en tout lieu, le public est injuste. Horace s'en plaignait sous l'empire d'Auguste. La malice, l'orgueil, un indigne désir d'abaisser des talents qui font notre plaisir, de flétrir les beaux-arts qui consolent la vie. Voilà le cœur de l'homme, il est né pour l'envie. À l'église, au barreau, dans les camps, dans les cours, il fut ingrat, et le sera toujours. Du siècle que j'ai vu, tu sais quelle est la gloire. Ce siècle des talents vivra dans la mémoire. Mais vois quel dégoût le sort abandonna. L'auteur d'Iphigénie, celui de Cinna. Ce qu'essuie Aquino, ce que souffrit Molière. Fénelon dans l'exil terminant sa carrière. Arnaud, qui dut jouir du destin le plus beau. Arnaud manquant d'asile et même de tombeau.
De l'âge où nous vivons, que pouvons-nous attendre? La lumière, il est vrai, commence à se répandre. Avec moins de talent, on est plus éclairé, mais le goût s'est perdu. L'esprit s'est égaré. Ce siècle ridicule est celui des brochures, des chansons, des extraits et surtout des injures. La barbarie approche. Apollon indigné quitte les bords heureux où ses lois ont régné et, fuyant en regret son parterre et ses loges, Melpomène avec toi fuit vers les allobrages.